Hello guys, welcome back to my channel. Asei hei mata khat break nai damei tang mukbang sw da kho twna sw bam da tuang e. Asei hei guay zan the. Heikumna hei khou hei ruina kobi champhut, khuitam, kumna mi hei matar nuang, heikumna tu thau puni the. Khou hei pias nai the si. Kummei thei thu meic guayna mei tu thau ru kho, tu thaumei nunc khou kalum ru kho. The first bite is for you guys. Hei ngai ganv dui na kai khe. Kaganv tingsaengmei tang mukbang seina sw dat rou tuang he. Uay he. Chap cham. Chap ngam tu a. The last piece. Karau kum de dam ya. That's it for today. Thank you so much, guys, for watching. Please keep on supporting me. Like, share, and subscribe the video. Thank you. See you next time. Bye bye.